Really? Cool. Yeah, it was very nice. You should not be you should come fast. Nice people. Yeah. So white people, you should come in. So white people, I was last night I was telling them not to chat, but they didn't listen to me. No, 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 no. No, it's you have to be recorded. No, no, you have to be firm. No, I will see put the side things. See, otherwise they will gonna remove this. It's working. Huh? It's working. It was slow, but working. Hey, no, it's good. That's good. Let's keep it. Let's see. Yeah, we should have a sign. Do not. What is that? Because I saw you right home. Mm-hmm.
It's not there, somebody is taking it. I'll be right here. Come. Sarah, she said, one gap. Thank you.
Finish. Thank you very much. Right. Ramadan.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
الله أكبر الله أكبر أشهد لا إله إلا الله حي على الصلاة حي على الصلاة قام الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله What's going on? استقيموا واعتصموا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين اتقوا
اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا
الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون الله أكبر الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
التراويح. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذا قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون بالسبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوم الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون فلما عتوا عن ما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يأخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إذ تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولا
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
inshallah, just before I forget, request from our dear brother Enas and from all of us, inshallah, please turn off your phones. It's quite disturbing and really disturbs the peace. What else can we say? And even for the imam, if it's difficult for us, you can imagine for an imam who's leading the salah, it's completely disruptive. So we kindly request, inshallah, each and every one of us, take out your phones right now, inshallah, turn it off. And if you're having trouble, inshallah, ask the person next to you. I bet you they'll know it. Turn it off. No trouble there, inshallah. Barakallah fikum. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Continuing the journey with the recitation of the words of Allah Azza wa Jalla, we come across two surahs. Surah Al-An'am and then currently Surah Al-A'raf. I was conflicted, subhanAllah, as I was hearing the recitation. These are two extraordinary surahs. But I said, you know what, I'm going to go sequential, inshallah, and reflect on Surah Al-An'am. Surah Al-An'am is a surah entitled The Cattle. And it's a surah just to indicate to you, just to capture for you, the power of the surah, the majesty of the surah. It is reported that the surah was revealed one shot, even though it's one of the longest surahs in the Quran, the Meccan surah. It was revealed one shot at night, and when it was revealed by Allah Azza wa Jal, He sent with it a caravan of angels, countless angels, 70,000 as reported, coming down, surrounding the surah, and as they came down with the surah, they were raising their voices in the glorification of Allah Azza wa Jal. Imagine, like, when somebody delivers a gift, and you have this special caravan of people who are just so keen, on preserving this gift and ensuring that it gets delivered to the recipient. But in this case, they're singing the praises of the center of the gift. Without even knowing what the surah is about, you can just imagine the majesty of the surah. If I take you back to Surah Al-Baqarah, what is the greatest verse in the Quran? Ayatul Kursi. Why? Because it talks about who? Allah. The most exalted description of Allah is found in Ayatul Kursi. And now we found a surah that was revealed one shot, in its entirety one shot, with a caravan of angels that are glorifying Allah, raising their voices. Why would Allah do this? It's a special surah as well, because it is a surah ultimately about Allah Himself. And this is a surah that has a discourse for you and me to cultivate one thought about Allah, one thought. Once again, faith is something to be lived. Faith is not just a ritual, an empty ritual for Allah. Allah does not want mechanical motions. Allah wants a heart and a mind that is present with Him, that adores Allah, that reveres Allah. The shaitan had more knowledge than all of us combined, yet he had no respect. He lost that reverence for Allah. Allah wants a heart that pounds out of love and adoration for Him, out of appreciation that He's the one who made us. And this is a surah that summons you and me to start thinking with our heads about the gifts of Allah. You see, brothers and sisters, we always talk about thanking Allah for the gifts. Yeah, being thankful. We tell our children, being thankful. We tell our spouses, be thankful. But we have a hard time living with gratitude. Isn't it true? It's a very difficult thing to live with, yet it is the most critical thing to have. If you were to ask, what is the number one emotion, the number one act that I can master in my life? And if I master this thing, it'll open the doors of joy and it'll allow me to become my best. One word, Alhamdulillah Rabbil Alameen. That's why the Quran begins with it. That's why we say it with every rak'ah. Your rak'ahs are invalid without reciting Surah Al-Fatiha. And Surah Al-Fatiha begins with Alhamdulillah Rabbil Alameen. Hamd. And this surah begins with Alhamdulillah. The summary of our lives, the journey of our life is Alhamdulillah. If we truly appreciate Allah and know who Allah is, the automatic reaction is Alhamdulillah. If we know Allah. Once you think of gifts, and everything is a gift right now, this moment is a gift of Allah. Today is a gift of Allah. Life is a gift of Allah. Your family is a gift of Allah. And we take them for granted. We know the deal. When do families break apart? When do marriages break apart? When do friendships break apart? Lack of gratitude. Number one reason. Well known. How many of us really wake up in the morning saying, I can't wait today to just talk to my ungrateful friend. I can't wait to just hook up and get married to the most ungrateful person on this earth. And I love a complaining baba and mama and a child, right? None of us loves complaining people, yet we know how to complain.
Complaining means we don't appreciate, we don't see the value of what we're living and experiencing. We see that, as they say, the cup half empty, right? And imagine if I see everything is half empty. It means I'm not content with anything, right? I'm seeing imperfection with everything in my life, and automatically it sets off a chain reaction in me. To be discontent, to lose hope, to be miserable, to be sad, to be afraid, to live life as a competition with others because everybody is a threat. And I'm not happy. And Allah Azza wa Jalla says, you want to become miserable? The path is called ingratitude. And it destroys you, and it destroys your relationship, and it ultimately destroys the relationship with Allah. And somebody can be standing up before Allah and praying, but yet the heart might be ungrateful. And it might be a heart that is saying to Allah, Ya Allah, why didn't you give me more? Why didn't you do this to me? Ya Allah, why did you make me sick? Why did you give me that child? Why didn't you get me married earlier? Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. We're constantly complaining about Allah. Allah says this is not Alhamdulillah. Alhamdulillah is a state. And Allah Azza wa Jalla in this surah invites us to just think of how He creates. He enumerates the gifts. Why? Because, brothers and sisters, when we give you this, like look at this bottle, like we grab this every single day and consume, right? We're consuming. We grab the day to consume. It's a gift. You look at your child, it's a gift. The sun is a gift. Water is a gift. Food is a gift. What we become is just consumers of the gifts. That's also what the kafir is. The kafir ultimately just consumes the gift and forgets who the giver of this gift is. That's really the difference. Between kufr and iman is really appreciating where this came from, and instead of just saying, here's water to live, we say Bismillah and Alhamdulillah. Because I'm now mindful of the one who made it. That's the difference. That's what Allah is cultivating in all of us and inviting us to understand how to live. If we know how to live this, we're on our way. We're going to learn how to live with joy. So Allah Azza wa Jalla, and I'll share with you this powerful verse in this book. Allah says, I'm going to show you now how the thing that you're consuming to sustain your life was done by miracle. So He says, Inna Allah khaliqul habbi wan nawa. Inna Allah khaliqul habbi wan nawa. He says Allah is the splitter of the grain and the seed. Grain and the seed, we just ate dates, right? We're very happy with the dates. Allah says, don't look at just the date and eat it. Grab it and look and ask the question, how did this come about? How did Allah initiate this? And Allah says, imagine the vegetable you're eating, the food that you're eating, when you plant the seed in the ground. What if that seed didn't split? Can we eat? No, we're dead. We're literally dead. But you say, well, I could eat meat. Same story. What if the fetus, what if that egg, sperm and an egg, did not split in the belly of a mother? Would you come out? Impossible. Nothing comes out in existence without a seed being split. Whether it's a fruit, whether it's a vegetable, whether it's a human being. That's a miracle, brothers and sisters. And Allah Azza wa Jalla invites us to go back to this original kind of point of creation. From even as they say, the Big Bang, singularity, this whole existence came out of what's called a singularity. A little, tiny, infinitesimally small, microscopic dot that contained all of existence, and Allah split it, just as He split a seed. And Allah says, isn't that enough for you to appreciate Allah Azza wa Jalla and say, Alhamdulillah Rabbil Alameen. The Prophet ﷺ would wake up in the morning, every single day, talking about living with gratitude to Allah Azza wa Jalla. And the first thing that comes out of his mouth as an appreciation, as a response to the new day is, Alhamdulillah, oh Allah, thanks to you, I praise Allah Azza wa Jalla, the one who gave me life, who restored my life back to me, and who enabled my tongue to remember. That's gratitude. Imagine if you wake up in the morning like this, your life would change, brothers and sisters. It is really learning how to live with Alhamdulillah Rabbil Alameen. So as you stand up today, realize you're standing before Allah Azza wa Jalla, who originated all the gifts. That if you learn how to master this art of gratitude with Allah and everything around you, by Allah, your lives will change, brothers and sisters. You're going to set off a chain reaction within your bodies, even to live a rich life. Even your body and your brains will respond to you with gratitude, as science now is telling us. Literally, the brain will start to release neurochemicals that make you feel good as soon as you practice gratitude.
That's a gift of Allah Azza wa Jal, who says, وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. I'll surely increase you when you practice gratitude. For sure. And I conclude with this. Allah Azza wa Jal says in the Quran, وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. Very few of my servants are thankful. Very few. And I conclude by asking Allah, oh Allah, make us among the few who thank you. Oh Allah, make us among the few who thank you. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Barakallahu Fikum, Assalamu Alaikum wa rahmatullahi. Inshallah, our brothers and sisters, quick announcement. Janazah prayer, inshallah, tomorrow at 1:15, soon after Dhuhr, inshallah. There's a Janazah prayer for our dear brother. Remind me of your name, Akhi? Ala Muhammad Yusuf. And this is your father-in-law, Akhi Ala, who passed away. Inshallah, join us tomorrow for the Janazah prayer right after Dhuhr. Barakallahu Fikum. His name is actually Professor Bashir Ahmed, resident of Bethesda, originally from Sudan. May Allah Azza wa Jal have mercy on his soul, inshallah, and join with Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Jannah al-Firdaus. Assalamu alaikum. So, inshallah, in the end of Surah Al-A'raf, we have a sajda. We have a sajda. In the end of Surah Al-A'raf. The last ayah in Surah Al-A'raf, we have a sajda, inshallah. Allah Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهم فتعالى الله عما يشركون أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون الله سمع الله لمن
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون وإذ لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلاة مترحة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ارحمني بالقرآن واجعله لي إماما ونورا. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا دنيانا اللهم اصلح لنا دنيانا. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتني وثقل موازيننا وحقق أمانينا وارفع درجاتنا وتقبل منا صلاتنا واغفر لنا خطيئاتنا ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Sorry to hear about it. It's already cut off. First of all, even that he knows I'm wrong. He says, I'm going to go. I couldn't believe it. I was shocked. I feel, worried about somebody reached to greet me. Another person is greeting me. I'm so worried about that. I really, I feel that it was disrespectful. No, you're always like. Yeah, hold on. I need to go to the.